Ou kone, a sak fwa ki mo gagn mesaz, mo vinn dir ou. Mo mesaz telman reel, verite, ena boukou dimoun pa kontan ekout mo mesaz. Pa ve dir zot pa kontan mwa, zot tre kontan mwa, me zot gagn sok, zot pa kapav ekoute, parski zot kone ena 100% verite dan mo mesaz. Ki tou seki mo dir arive, e li vre. Pena nanye ki mo dir ki pa'nn arive. Ou ki bizin assess, gete, swiv, eski li vre e li manti. Dimoun negatif, li pou ankoler, li pa pou kontan, me dimoun pozitif, li pou kone ki tou seki mo dir vre. Lavi difisil. Seki pe vini devan, li difisil, li doulere, li tris. Lavi penib, lavi soufrans. Ou pa pou krwar seki pe arive devan ou. Ou pa pou krwar seki ou pou tande, seki ou pou trouve, seki ou pou veki. Tou seki ou tande la, lane dernie, sa lane la, tou seki ou veki. Tande, wi, ou bien tande kan mo'nn koze. Me tou seki ou veki, pa ankor nanye ziska ler la. Seki ou pou veki, pou vini. Pa atann zordi, demin, apre demin, li pou vini. Lavi, se difisil. Si aster la, ou pa pran konsians, ou pa rann kont, ou pa fer lape dan ou servo, me kan ou kone, mo pou dir ou. Kan enn dimoun, li ena enn bel kostim lor li, pa kostim leto, so kostim, so kapasite, so travay, so larzan, so lasante, so backing, li pa reflesi. Kan enn dimoun rezone, enn dimoun kan li pe pas dan difikilte, kan enn dimoun inn realize ki pe rezerv li e ki pe vini devan li, tou sa vag la, lerla li reflesi. Me pa boukou dimoun kapav reflesi par mo lavwa. Pa boukou dimoun kapav ekout seki mo dir. Pa boukou dimoun kapav krwar seki mo dir. Les mo dir ou. Lavi difisil. Ou tann dir ou'nn libere, ou'nn dekonfine tou. Lavi difisil. Krwar mwa, mo pe dir ou. Lavi difisil, ena problem la. Gro problem. Bliye sa varyan ki ena Lenn, bliye varyan Brezil, ou pou gagn ou varyan Moris. Lavi. Ou kone kan mo koz ar ou, mo vinn koz ar ou avek konviksion. Mo sir seki mo dir ou. Mo garanti seki mo dir ou, me mo pa donn ou dat. Mo sir ki lavi difisil. Ou kone, ou kapav dan bien, ena dimoun pe pas dan soufrans, li pe konpran mwa. Me ou kapav vinn dan soufrans la, ou pou al konpran ki mo ti dir. Me lavi difisil. Imin pa parfe, krwar mwa. Ou kapav imin, me li pa parfe. Si ou ti kapav koumans travay lor servo, sa, kouma nou dir la koze lekol, gran nwar, arogan, ou santi ou for, ou ena vanzans, ou ena koler, ou enn rankiner, ou pe res pans seki inn arive. Li vre, san ki ou pans ou aksion. Sa ki ena, toultan mo dir, ena dimoun, li kontan ki lezot dimann li pardon. Ou poz li kestion, komie dimoun to'nn dimann pardon li? Li pa santi li koupab. Kar li, li ti bizin demann mazorite dimoun pardon pou erer. Me li pa dimande, me li kontan ki dimoun ena enn imilite, li pran dimoun met anba so lipie. Tousala, se lom. Lom inn degrade, inn perdi kalite. Lom kot li ete aster la. Mo pa zeneralize, me an mazorite inn perdi kalite, minorite ankor pe reflesi. Sa parol ki mo pe dir la pou enn minorite sa. Enn mazorite li pou difisil pran konsians. Samem ki apel pran konsians. Ou konpran? Ou kone kan ou trouv vre kouler enn dimoun, kouler ki mo dir, pa kouler kan li met lapoud, lakrem, pa kouler so kouler, pa so kouler politik, so vre kouler. kan ou nepli kapav ed li, so ego inn blese, kan ou pa'nn kapav ed li. Enn gom ki'nn pase, enn balie inn pase lor tou seki ou'nn ed li. Enn gom ki'nn efas tou, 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 li nepli kone ki ou'nn fer pou li. Li konn zis rankinn. Li'nn bliye bon moman dan lavi. Li'nn bliye moman difisil. Li'nn bliye moman kot ti ena difikilte dan so lavi. Li mazinn zis sa rankinn ou so ego inn blese. Ena boukou dimoun zot ego blese par zot emosion, par ou pa'nn kapav ed zot. Pena, pa rezone kan ou pa'nn kapav ed zot. Lerla, zot gate. E pa zis gate ar ou. Zot rod fer lezot dimoun gate ar ou. Zot gate, ki kalite gate, move vinn move. Zot rod fer tou dimoun, e sa bann dimoun la, zot gagn kalite pouvwar ki kapav konvink dimoun kouma enn psikopat, fer dimoun krwar ki ou move. Mo pe dir ou sa parski li la. E dimoun ki bien zordi ar ou, mo pa dir ou dout tou dimoun, dime ou kapav trouv li so rezonnman mal. Dime ou kapav trouv fason ki li rezone, fason ki li dir mal. Dime ou kapav tann enn dimoun vini dir ou, entel inn dir sa, kan ou pa atann ki sa dimoun la, li, ou'nn fer boukou pou li. Tousala existe sa. Me kouma mo pe dir ou, lavi inn vini. Inn detourne, lom inn detourne. Se pou sa ki ou trouv fenomenn pe vini pou eliminn li. Lom inn perdi moralite, inn perdi santiman, inn perdi imilite. Dan tou, dan lavi konzigal, li ena li, pou ena li, familial, ena li, friendship, ena li. Krwar mwa, mo pe dir ou, ou pou dekouver li zordi kan ou ekout li, li enn sirpriz. Ou pou trouv li, se pa fer ou gagn dout lor dimoun, me mo pe dir ou, ou pou dekouver. Si ou enn dimoun ou pozitif, ou pou dekouver kalite dimoun, mantalite dimoun. Ou pou realize ki toultan mo dir enn lisien so santiman, enn dimoun, santiman efase net, net. Ou kone kouma tris kan ou trouv enn dimoun inn bliye tou seki ou'nn fer, li mazinn tou rankinn, li mazinn tou move. Sa dimoun la, seki pas dan so servo, se lanegativite, so koler dan li. Li ena enn zalouzi, li ena tou dan li. Ou trouv sa dimoun la, li vinn move. Mwa, mo dir, kan mo pe dir ou, pa pans lezot dimoun, pans li lor ou. Kan ou pe ekout mwa, ou ena tandans dir, "Be, mo ti kone sa, entel koumsa, entel koumsa." Mwa, mo dir, refiz pans koumsa. Dir mwa, mwa, komie erer mo'nn fer ki mo'nn blansi, mo'nn reysi blansi, ou mo'nn reysi anbet lezot, mo'nn reysi ki fer aksepte. Mazinn lor ou, ki kantite si ou ti bizin dimann eskiz, ki kantite eskiz ou bizin dimann. Kan to abize, lerla ou al kone kan to abize, kan to kiksoz ki ou'nn fer ki pa kadre, seki bizin pou kadre avek lavi. Mwa, mo anvi dir ou, si aster la ou pa sanze, pa atann pli tar pou sanze. Me selman, remor de konsians, li grav. Remor de konsians, li dir. Ou pa le ekout mwa, remor de konsians. Kan ou koumans reflesi lor erer ou'nn fer, reflesi lor abi ki ou'nn abize, reflesi lor tou, petet ou sanze. Ou trouv ena bann dimoun ki ti bien move, enn sel kote vinn dous, silans, nepli koze. Kifer? Ena kiksoz ki'nn pas dan zot, zot inn reflesi. Reflesi, se pa fer pou tou dimoun, me bizin reflesi. Bel, bel parol nou koze. Lamour iniversel nou koze. Gran, gran dialog nou koze. Lecturer nou ete. Nou'nn lir boukou, me pratik nou pena. Pena pratik. Ou kouma sa bann dimoun ki aprann, zot enn profeser dir, "Fer seki mo dir, pa fer seki mo fer." Mintnan, ler e grav, sitiasion kritik e difisil. Li pa fasil. La, aktielman, ou pe lib, ou dekonfine. Me seki pe rezerv ou devan ki ou pa kone, ki pe rezerv ou. Seki pe atann ou devan ou pa kone. Ou kapav gagn sirpriz lor ou mem, ou kone ki ete sa. Ena boukou dimoun ki mo kone. Enn kout, sa lalimier lizie la inn tegn. Sa lalimier dan zorey la inn tegn. Ena boukou zafer arive. Ou gagn bann sirpriz, inn gagn timer. Inn gagn enn problem. Mem ki papa dokter ou kone pa pou kapav fer nanye pou ou. Ou bizin viv li. Ou pa pou reflesi. Fode ou gagn sirpriz pou reflesi. Ou pa pou rezone. Fode ou gagn sirpriz pou rezone. Seki mo le dir ou, se pran konsians dan lavi. Li fasil pou pran konsians, si ou anvi pran konsians. Fer lape. Toultan sa parol inn rans dir e dimoun inn rans tande. Tou dimoun trouv li an rezon. Tou dimoun dir li, li ti ena rezon. Me zame li trouve li ti ena tor. Tou dimoun inn trouve li'nn pardone, me li pa trouve ki li kapav pardonn lezot. Tou dimoun servi so lespri. Ou kone karakter, enn dernie kiksoz sa. Kan ou ena karakter, avek karakter, tout est possible. Violans, violans dan panse, violans dan parol, violans an aksion. Kan ou ena violans, petet ou kapav bles lezot, ou kapav tortir lezot, ou kapav fer enn krim. Pa bizin boukou, pa bizin zarm sa. Avek enn violans par fason ou koze, par ou regar, par ou fason de fer, par ki ou aziz dimoun, ou ases dimoun, par fason ki ou pran dimoun ou met anba ou lipie. Parski ou pa pe permet ou rapel ou lepase monte vinn ziska la. Ou pa pe rapel. Tousala, enn gom komanter la, mo ti dir ou, vre kouler dimoun, se parfwa ou, ou fer dimoun trouv ou vre kouler. Parfwa lezot dimoun si kapav fer ou trouv so vre kouler. Me ou doulere kan lezot dimoun fer sa. Me ou, kan ou fer dimoun trouv vre kouler, ou pa rezone, ena enn sansasion, ena enn lotorite, ena enn pouvwar negatif ki fer ou fer dimoun trouv zot vre kouler. Mwa, mo pou dir, lamour, lamour iniversel, ou bizin aplike. Lamour profon, ou bizin aplike. Sanzman dan lavi, parski ou'nn gagn lontan kan mo dir ou pa fer li. Ou'nn trouve de konfinnman pas lor ou. Trwaziem, ou kapav get dimoun pe mor, fami mor, ou zanfan pe mor devan ou. Ou kapav trouv seki prinsipal ou ti rely lor li, limem inn ale, lanatir inn pran li. Panse ki ou ne sel, ou pou mor sel, e ou fer fas sel dan sa lavi la. Avan ki ou desid ou lotorite, ou gran nwar, ou arogan, ou pena imilite, ou pena rekonesans, ou negatif, pans. E pran li lor ou la, hein. Mo'nn dir ou napa panse, pa sible kisasa ou kone koumsa la. Pran li direk lor ou, bliye lezot dimoun la. Lezot dimoun la, petet li pe sanze, ou pe viv san negatif, ou pe viv dan so lepase, ou pe viv dan so lignorans. Pran li lor ou, lanegativite ki pe atann ou, seki pe atann deryer laport, le pir e de pir e de pir. Se pou sa ki mo ti a kontan ki ou reflesi enn tipe, pran konsians enn tipe. Si mo'nn vinn devan ou la pou mo dir ou, se mo anvi dir ou reflesi lavi, lavi li doulere. Lavi li soufran. Zame ou'nn gagn douler. Ou'nn gagn ti douler, mild. Ou'nn gagn bann ti douler ki enn Panadol pran li ale. Me ou pa'nn gagn sa vre douler ki medikaman lasians pa ankor prepare. Ou pe viv segonn par segonn avek douler, avek soufrans, ou mank loksizenn, ou pa pe kapav respire. Ou aret respire pou 1 minit, ou santi ou toufe. Me imazine enn lavi pa al fasil. Ou bizin temwin, li kapav ou, e li kapav ou pe get ou fami soufer devan ou, kot pa kapav fer nanye. Pa kapav fer nanye. Ou soufer, sa dimoun ki ou ti so lennmi la, sa dimoun la, ou gagn boukou imilite pou vinn ver li. Kifer? Parski dan sa ler la, ou enn lot dimoun. Ou pa sa dimoun arogan, lignoran, kouma dir, gran nwar. Ou ena enn kostim lor ou, ou enn dimoun ki ena boukou imilite. Seki mo kapav dir ou, pran konsians, lavi difisil. Ou pou trouv vre kouler, ou si ou pou montre dimoun ou vre kouler, pou tou servis ki li'nn rann ou. Me reflesi boukou. Ou le ou pa le, ena danze makab ki pe vini. Mersi.